Hai chuirde agus fáilte í session léniuh. In Jomh be mu duna gníomhachtaí corp an éasca is féidir líise a dhéanana Somália. An chéad ceann ná gogrucht agus kick, an dara ceann ná siúl amach agus brú níos, an tríú ceann ná gogrucht an tíomh, an cearú ceann burpaí, léim agus cas, agus an ceann deire ná drapa na gric. Le bouta héan chuirde, be mu gobar le 3 second agus be 3 second sosagin. An sin nuair a bhagam mu roigadtí bouta dó, be mu gobar le 5 second agus be 10 second sos, agus an sin le bouta deire bouta 3, be mu gobar le 10 second agus 10 second sos. Cuinnig súlar an scáil le líon ní smú troracha a áil. Má siad, go néirlí.
Má sé go chuirde ionintach an-obair inniu. Cuinn gisúil ar leanach seo an teatan se thugainn chun ní smú gníomhachtaí áil. Slán agus beannacht.